Razia, Bang. Weh. Iyo, mano? Bang, taruih deh, Bang. Jan sampai kanai nan kaduo kalinyo awak no. Tapi iyo, ndak ado kanai, Bang. Awak harus profesional awak lai. Jan sampai jatuah di lubang nan samo awak. Harus licik awak kini deh no. Ah, iyo. A few moments later. Ah, mantap ide Bang kan? Mantap sekali, Bang. Bang, kunci dino. Ini kunci. Bang, boleh. Pulang lai. Masam ide Bang kiro ah. Ah, pulang lai. Video ini adalah merupakan salah satu contoh pelanggaran berlalu lintas. Dalam rangka Opatu Singgalang 2020, mari kita sama-sama tingkatkan kesadaran berlalu lintas. Patuhi aturan dan lengkapi surat-surat kendaraan Anda. Jadilah pelopor keselamatan berlalu lintas.